súlaháin gur bhí maith is sachtaisteach. Gur bhí amach go chuidir ihe choultúr is tócha naim a bhís leis an ihe choultúr ná léirgus a bhór gon phobal ar na heilingtóirí áitiúla Bhí le alingtóir héin ach Bhí crochacha fud fad na béiteachta ach béidir dóibh nachfuil mór an aithne ach an ort ina stúlúní beag fud héin agus bhí a chúra agus mar sin. Well, ní ar focail gaige go gotí go me 8 milliún bhís, mar in leiteag chuir go hocht chu maithe agus mháir go America go báist gatáí. Agus bhí sin bhí sin an seoir sin. Bhí si de glóbrún agus cha sé tamlín an sin nach hochtar si bol go America agus fannachtán a bhíirneach agus dan si de mástan agus be sé leor fecha plíana. Tháinig si do bháile an sin na 60 ar fá éigen ní me cinnte agus chum ar scoile gunga so ní ra mór an déirle. A ní ra mór an gaige le cluisisin sin dar nói. Ach bhí me 8 nar a tháinig mar éis Carnamána. Stóisteach ra me 3 nó mar sin. Agus is an sin a dóla me le bheith gaige agam. Agus leanmhairt. Agus leanmhair. Ná dóla me gaige ar a glósa stóla. Mar ní ra focail gaige agam ribh sin agus stóla gur leabhar me gaige le fuaim bástan ach dóla me go bhfuil am Josie Cain agus Kevin Johnny Bond agus bhil an gaige go bhil chul me gaige cheart cribblin agus dócht agus baile dólach chul me an gaige sin agus is dóch gur bheitsin dá sé. Ná nuair bhí me dóíag tí me dtí cloistíir le dúim agus ní ra focail gaige sin dar nói. Ach dahan na daoine í mna gaige dom taithre túidis agus an taithre ó chuomháin. Dahan siad cheap siad gur an gaige díomhagam ach ní rá agus póstán ramada lofa. Agus cumid an, tá mes ástí labhairt ó me páistí le gaige agus tá neart gaige. Ná, ag an am sin nuair thuba si go choláiste íorla, ní rá muint na hátas na gaige an labhairt neam. Ar bhealach bhí me ró art nósach ach ní rá. Ach daithrí meán sin agus in iscuchas letí atá tá gaige á labhairt go bhaisin hátar Carnamána agus dúchaíoch. Agus luú tú an gaige a chuúla tú tí an átas an máí tú ráis, bhfuil éonidir le faoin ganans nó Níor hiicle ach bhí foclaí, bhí foclaí áhans nachhuiil ramadach ach go rá mar chuinte le chaúins. Dat nóch muintir chun mar gcónaí gur bheas Carnamána me mar churach muint éifad le daoine eile agus foclaí, díos níor óla mar sé go dtí cúpla bliana hin nach rá bhfuil leithid gocaláin foclaí. Foclaí bethór go maithán de réir a chaideánach mar a deirm sé le daoine inis scumach hín chaideán sin nós tágad ó híh canúns na gaige an rud is fearr. Agus sin agus foclaí a ríist a dála me nuair bhí me óg cos le foclaí tá heachtanáid nach bhfuil an náteach eile mar hampla prothóg. Bhí prothóg na cásca againn slíú áit go mbeadh muinte bailím na millseánna go a charís agus bhí prothóg againn na dónamh cásca. Ach prothóg an áiteach eile sin plúis na bheigean áit chorcha. Ach prothóg na cásca sin bhí anna picnic slíú. Severas átú. Agus lehetí níor chum an focail breach den támaní. Ach omán ná tá sé I dinín ach ní sé éáit eile. Tá severas na háte. Ná níl an severas omlán glachaí ar go héin mar bhí an múnta a bhí againn as cilhhaintán ará áit aige. Ach
níor achan daoine go raibh ségus ceacht an go dtí go raibh féchant ar a leití máile agus na daoine bhí bailú agus na daoine bhí bailú na hórán hátar an tíirtí. Agus so go bhfuil cáirt mar ile agus mar scríbnóir ach cad is spreag chun scríbnóireachta chun filiachtú ar a géadal síos cén. Bhí mé scríb ó bhí mé an scríb stócha. Is cyfnam o bhí mé 7 na 7 agus cyfnam bhí sa scríb. Ná an néirla ag an am ach nuair a cháil mé mar rúint ar bonscaile siad rúint a smúchar fatis ar na páistí ní gur mé mór tígach ach gur mé an dána scríbhrú agus is an sin hosa bheith. Nuair bhí mé ag múnú daoine ran cacúid sé i Carnagáin hosa mé scríb dátaí beg a faoin na páistí faoi 8 beg a hála agus is cyfnam Tás leis na filigreinige blianta fadó hena commadáta faoin bobal. Is dócha is cyfnam scríb faoi 8 beg a hála bós a chlós agus rudí hála rudí beg a siimplé ansiimplé a hálách go na páistí agus as sin an dásre. Ná bhí mé mar léthór a méirla ag an am agus is cyfnam go neachan go dtí an danmhairige agus bhí mé an tócha le scríbnóirí an danmhairige cha mé caiici sin agus bhí mé le féin agus thosa mé scríb rudí beg a freisin a bhí a rilim sós an sin is tócha gur thosa mé scríb in gaige do ní fásta agus sin an dána sé. Ná ní arna mé gaige ar bith ar scail. Agus a bhecinn tú nó an mothín tú in tifriocht agus tú scríb beidir leis agus tú scríb an méile agus an méige nó scríb an méile nó méige. Cinó is cuma. Amant é tagann sé maith an méile amant le tagann sé maith an méile. Tá deirte idir an dá híomh gan inchiad is tócha tagann rudí maith an méile nílas achan cén fá agus tagann siad maith an méile nílas achan cén fá. Amant é bí me gceist trú an stuff a hagan maith an méile go gaige agus amant é an stuff a hagan maith an méile bí me trú go béir go bheith me cén sort baistú ná athru a hagan éir. Ach ní hé go sían tú síos agus go nnéireann tú in jotan an dá an béir No, gaige ní híam. Tu go ná ní híam. Amant é bíon smainte beg ar chomh chéin agus deim se nó caiise seo go hemáide. Agus beidir go chuid dána ag an as sin nó pís a scríbnóireachta ag an as sin. Pís í méide dearsceilt í méide nó beidir dearsceilt í méile. Tagann sé nílas achan cén fá. Ná ní arna me staidir riomhar an méide hanan mathscoil agus rinne me mathematics san arteist agus san ollscoil. Difriocht í mór idir mathematic agus líocht beidir. Nílas achan sa cén fá ach bhí me gcónaí cneáil leis na daoine a bhí i dtíanana gaige nó i dtíanana béarla agus beidir i léamh chuid go na leabhar go raisina léamh. Agus téimíonn sin bhfuil tú a bhecinn tú nó gapan tú bhfuil mór héanaí a chuil filiacht Ar atá, feiceann man is go bhfuil. Dar nóid mór héanaí an nádúr an timpolacht daoine na mothúáin gan áradí ar bhealach rudí ansiimplí cos le blá, seanmháin, báid ná an chaidir na héileán, na héin, na bláthnaí a fartach. Ach feiceann man is go bhfuil dúil agam na rudí sin agus go dagann sin amach as mo chrí an áitéige. Ná tu go leor scríbh agam faoin na mothúáin agus bhí cuasaí go rá agus mar sin de tagann sin amach is na dís nílas agam na dís cén fá. Ní bhílas agam cén fá. Dúsin tú ar maidin agus béidir, dúsin mar maidin agus béidir go bhfuil smaoine éigean an chláigean agus muna scríbh síos le
Imín sé. Míse. Tás an bhí cúpla písa an sin. Tá, a go bhí Bhil second. ceann na bhórstún. Just by candid. Actually, sort of Jimmy motion on leabhar smú an léide bhfuil bhaimar ná rubble splitó again. Now, ní ramas get a stage there, but even now, on piece, you know, on couple of the visually figure and rare down, sa leabhar sin. Who sé bhaim mór, níl is ac yn céim fád íst, is cyfyd am gymach an leabhar sin am a chleigem. Agus, bhí sé scríomhfuil bhí sin pí a íst, pípa agus dar nóid tá sé go leorpláistí ar cholatí, tá sé sin fólaí a go leordaí, ach doidir nach do fáistí a scríomh sé. Ach rinnos. Agus bhfuil fin eile bhfuil scríbhóirí eile méile go méile spráil. Aran de bheith spráil an tiránach. Nula ní gáil is maithne mór de puir is. Is cyfyd a cwpl da tá scríb, well, as cwpl leabhar tá scríb ag dúid de puir. But even, I mean, bhí sé caintúir amháin faoi thorna bhí sé héireann sa bheanach na páistí deanú sa teach. Agus an teideal chuir sé na córsa. Ná níl focail chuir isteach. Ach tuigeann tú go maiid, tá sé gas go maiid. But even long an píosa, nó píosa is scríomh sé fós. Now, léime píosa faoi náid, agus mar dúirt me níl annach rud beg siimplí áit gur chuidiú na báid nuair a bhíon gibhre le cathú acu. Now, ag atá sin bhí na báid i lítiantí as ámad. So, bhí obair an dhíomhí le agus bhí ort an paint bhaint go na báid. So, an píosa seo. Teach na mád áramsa sin an sean bheith ar an chuidir. An seo tá slata bailithe I réiteach glán líonach scaoilte. Crí glas, slat scailte, bambú úrísio. Úrlaí sí mónlaithe chuig dulgus leitheanta ispi an tábhair. Titan bréan ar bhréan an árán éanamhacha réalta. Ó leitheanta lecha bheanfóver na minic agus taisin siad. Taisin siad an orlár mónach coscailcithe. Síanan dúáin dealagacha ón a reachta cailecha dhiúiseacha. Rána le súla a bhela chun bringlóidí. Faoi ceflití le faí gainebacha loch dawn. Líanaan an gibhre an tóstán náireach seo le báid. Ag feitheamh ar heilig rubber le bheith sacáilte. Ceistithe ag bár bhéarcha de chtíanacht ámadach. Faoi wogach sceilithe ina ís fáilí ná timpíist lacha. Les smanagur díreach glunne géir agus tóirse parafan, scríba mar trí na gisol, réiteach ag arach descanach eile. An seo, nachtar na gorimí síos chuig pláracha áha na hanathe. Go nascanna an léróid scíorthúnta, capíní copir agus stair, gairithe na blianta, thar na hasanchaí lóbacha, I bhilisca scardianta. Na caiibe. Go hána, gur bhí amach. An cuí lent aber beidir gur lán maithé se le ciste chuir faoin bróséis bhaint le dáin mar sin na scríú. Aber bhúil smuoine bhún na bhúil spráil. Actually, it's good enough that he's a tacht na mád. Agus bhí sé gcónaí dorach istí. Ach, ba chuireann lam dal le pís of glunne agus an paint scríomha. Ach, an sin bhúil an smuoine le. Just tá dáin seo. Faoin scríomha sír. S-I-A, ní sír script, sír chuig ámad a bhí déantí ag mahanathe, na ámad a bhí casta ag mahanathe, nó tar ní copid a bhí chuidir steas a bháid go mnan agus go cúramach agus
agus an legan chuúna muine an sin an é go mííon dréocht gar a dos cháir agus déan gurbééis sin an tríú can ó canté sin rohar róhanna. me má. Sin róhanna. Agus when gobar can gar agus sin deach sé began níos náach stecin ó dégan nach ra ceart dar lomsa agus Agus míon tú chur focail isteach agus a pant focail. Ó, bíon. Bíon. Now, ag an trá seo nó tá sort tócaí le cuasaí technoliacht agus riomhide. So tá an inis í de scríomh ó thuas ar an riomhide ach tuchaí de réir chéad an tabann siad seo bearta haon, bearta dó, bearta trí agus tá aithreachaí tá an feicáil credid na haithreachaí. Anfaí tú siar ríis chuig an chéad rud ar bhí scríomh breith sé déanta haon agar thóracht agus fiúháin blianta níos sin déanta agar thóracht ar bhfuil ige. A thuirta bhíon ort rudí a scaoile agus Bíanort é scaoile. bhíon síhe mar sin Agus ní chléicnn tú ar a tarta ahananta. Bé sé ar scríomhaí go garbh. Agus tagan tú agus beidir go bfuil trí agar thóracht a cead agar thóracht tíochtaí ar ach tíos tagan tú ar eisiir agus tíanta agar thóracht tá dáin agus tá níos búna scór agar thóracht tíontú. Agus ní siad ceart fós. Ní bhaid go dó. Ní bheith go mar deir se daoine anna catú stoppal Cínte. agus rá tá sé cheirta mar deirtar haon ní si cléachtaí ar riomh. Luath tú áit agus an ceantar dúchas. Yes. Níos luaithe darnú tá star hever áta in uí cheoigech ó hí cuasaí ealainn agus táiltú an scríbhneachta. Cad cheapan tú haon faoin bhfuil faoi stad ra an choultúr nó na haín an seo nó. Buíochas fétí mar dúirt na hánaiste fan. Tá fás dar lumsa taí ar chuirsaí ealainn na Gaeltachta. An póca seo atá leachtaí más tá congar héomháin agus tá líanán agus áitiúil eile tíh eile an cruc agus 8 áir an focail go fácií sin. So tá póca deas Gaeltachta fácií. Tá ilíocht an, tá ceol an, actually tá ealainn an freisin, tá mácha go héin cha sé bliain an seo. Ag obair mar ealaíontóir ná tá sé níos imthí go tín gearbáin ach fós bíonn sé tartan sa sa partach agus ó loch agus rudaí mar sin i dtéanamh rudaí simplí, well ní rudaí simplí ach rudaí as an ealainn. So tá an ealainn heachtar ná bhí buit le tíon feiceann an iscúí. Now, ní mar rá go bhac me sin nó me fás ach tá létí á. Ealaíontóirí, scríbhneoirí, fidaí, áránaithe, tá go leor an stuff. Saibhras bell buíochas leití. Agus na réimsí ealainn na réimsí cultúr eile sin, mín tú haon bíú. Agus níor go me dása, agus tá ricasect agus na sean dásaí dar nói. Bhí me eisiau man scoil cúpla bliana ribanachíd seo i móna dása agus bhí me támaí na móna dása go na daoine mar spiráil an bheith dása. Ní me go hiintach ag ceol ach is spiráil bheith mar lár dása. Agus buíochas leití. agus man na gasú taine Deá ó na gasú agus tá íbhá agus legan agus iad a chur stepaní le chéile agus chur croch le chéile go mórmór na setini. Agus bhfuil éon sihar na bocáine nó bhfuil éon flean agat ó híomh na scríbhneoireachta machchan seo tá ceile leabhar ascaile is múna sin na chuig sé seachaí na scaile chuirtí maithe go dtí seo. Cúpla leabhar filiíochta go fáistí, scéalaí go fáistí. Tá cúpla scéal i mé scríomhaí ach do bhráil am is cnúsacht filiíochta gaige do chuoine fásta ar fáil. Tá sé beagna choirí i gníomh agus
le stop go bhfuil trí scór dáanta dean béidir go bhfuil agus mór an fósca déanana bhá ach tá crut ó réasúnta agus bhfuil a chuirchaigh is scríbhneoireachta difriúnar tá tú bhain tar nútá ach cadí na difriochtaí mór ó híh na scríbhneoireachta déanúir tá tú tíú bhfuil gasú ó tá bíon fásta. is beráil leis na gasú riim rudí salacha éon achtra as an nádóg mar hampla is go bhfuil bós chlós chuir sí cac sa hala. Ítach! Ní féidir a sin a ráidir si gan achas féidir a ná. sé bhíoch féidir an ná féidir an ná. Agus bhhaid ní féascaí anantaí na heascail é seo a rá an ghaeilge. Agus na focair sin a mhórdóid. Bhaid a focair sin an ach tá. Agus í spreag chun na teanga béidir agus chun na focail agus focailóir a chuir leis agus ara ní an ach leis na páistí go mór rud salach ascail rud as an gnách cé gur mai le daoine fásta go dtí as an gnách freisin ach tá difriocht idir stuff na báistí agus stuff daoine fásta. Ná is bedáil le daoine yoga rihim agus riim ach ní gá rihim agus riim. Well, is gá rihim a gála ní gá riim ach is bedáil a bhain má bhíon riama agus tá móin na sean fiile na sean le bíomhan nó riam agus tá sé dechar muna bhfuil folklór agat riam a chuir leis. Tá scíl le Tá scíl faoile a baint agus tá scíl faoile a baint le riam a chuir leis freisin. Mar cabhraíonn sé le daoine óga go mór smaoinú ar dá agus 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 athrá dhéanamh. Tá sé sin fíorlábhachtach do fáistí freisin antaí athrá lénta a athrá is good. Tá me smaoinú ar cín am chit am cholaigin bhfuil an athrá baidir ach tú bega is go an dáháin faoi cailín agus bhí fatí sa dáná sé faoi féileáin bhí achtar a go sin ní rá chud beg ach bhí luach dá. Agus tá dáanta an sin go dtí an daoine fásta agus go dtí an daoine óga. Tá is féidir an dárod. Ach béidir go maith sin cíl dhifriú nes an Baithí a gánaí. And this is Jedilka. Graziosa, gli occhi grandi, color di foglia, se di amarla ti viene la voglia, basta prenderla mano. Via del campo c'è una bambina, con le labbra color rugiada, gli occhi grigi come la strada, nascon fiori dove cammina. Via del campo c'è una puttana, gli occhi grandi, color di foglia, se ti amarla ti viene la voglia, basta prenderla per la mano, e ti sembra di andare lontano. Lei ti guarda con un sorriso, non credevi che il paradiso fosse solo io il primo piano. Via del campo c'è un gatto. Via del campo ci va un illuso a vederla di marinare, a vederla
bilanci forte se non ti sente, dai diamanti non nasce niente, dalle fiamme nascono i fiori. Dai diamanti non nasce niente, dalle fiamme nascono i fiori. Well, Donald Bell, Marshall Impression. Well, basically, great number de sin ach go dosta fárbáil an buchas an hála de ríis a sofa. Teachta seach an caintelant rúna agus a socht léirgus an spéisiú le bhil dún ar a bhíocht agus ar an éireacht agus ar a gultú tá timp na háte seo. So airtasú an Gormag an sin agus mar go fan tan dá seo febanín sinnte achsfeidir é léo I léo ar gá mealach. An dá sort rud. Lá gan smaoinú, ihe gan chuoinú, duine gan locht, páiste gan smacht, leabhar gan bhrí, feib gan chuí, córá gan fá, agus bert gan grá. An liste is fearr a bhád níos mó, ná na rudaí a ritheann le mo chríogadú. Lá le chuoinú, ihe le smaoinú, duine le smacht, páiste le locht, leabhar le chuí, feib le brí, córá le grá, agus bert le fá. Intach, gur míle maith. Fáilte.